Хәйерле көн, хөрмәтле коллегалар! Бөгөн мин һеҙгә Zoom программаһы аша дәресте үткәреү мөмкинлеге хаҡында һөйләйәсәкмен. Иң беренсе һеҙ программаға инеү өсөн алда теркәлеүҙә күрһәтелгән почтаны һәм паролде яҙырға тейешһегеҙ. Войти тип инәбеҙ. Артабан «Новая конференция» тигән пунктты һайлайбыҙ. Киләһе аҙым ул «Войти с использованием звука компьютера». Һәм беҙ бына программаға килеп эләктек. Һул яҡта аҫта «Включить звук», «Выключить звук», «Включить видео», «Выключить видео» тигән кнопкалар бар. Беҙ тауышты аса, яба алабыҙ. Видео менән дә шулай уҡ видеоны аша күренә һәм кире видеоны яба алабыҙ. Уҡыусыларҙың дәрестә булыу-булмағанлығын беҙ «Управлять участниками» тигән кнопка аша ҡарай алабыҙ. Һәм беҙҙең уң яҡта ситтә унда исемлек сығасаҡ, шул рәүешле беҙ уҡыусыларҙы күрә алабыҙ. Был программала шулай уҡ чат аша һөйләшеү мөмкинлеге бар. Чатҡа баҫабыҙ һәм уҡыусылар бында дәрестең ниндәйҙер өлөштәрен бына ошо чат аша ла үткәрергә мөмкин. Әгәр ҙә уҡыусылар дәрестә юҡ икән, был видеоны беҙ яҙҙыра ла алабыҙ. Бының өсөн беҙ «Запись» тигән кнопкаға баҫабыҙ. Ул шулай уҡ аҫта ҡап уртала бирелгән. Һәм дәрес бөткәс инде «Остановить запись»ҡа баҫа алабыҙ. Һәм ул һаҡланасаҡ. Дәрестә ниндәйҙер видеоларҙы ҡулланһаҡ, ниндәйҙер презентацияларҙы ҡулланырға теләһәк, «Демонстрация экрана» тигәнгә баҫабыҙ. Һәм беҙҙең компьютерыбыҙ рабочий стол асыла һәм бында беҙҙең презентацияларҙы, видеоларҙы күрһәтә алабыҙ һәм күрһәткәндән һуң «Остановить демонстрацию экрана» тигәнгә баҫһаҡ, беҙ кире бына ошо үҙебеҙҙең программаға килеп сығабыҙ.